Nee, ups. Team Bär. Seve. Oh. Öhukke. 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 Ja siit leidi siis siukene asi. Pane see ka siia näite kahti korraga. Aha. Et fürki, sa tavan fürk lihtsalt. Stiilne jõu. Nii, mis see signaal oli siin? Siukene vaikne. Vaikne teus 250. Vaikne see ka sügav signaal. See oleks 11, olekski sinu mainlagi kolumbaga. Oligi vist. Eksi. Aga see on nii väike asi ilmselt või väga sügavale, väga vale labidas selle maa jookse. Ma olen labidat, oleme sinna korraks. Mul see aparaat seisab selle najal. Ikka on selle? No, siin kuskil on. Aha. See on lihtsalt mingi väike asi. Aga vaatame. Oleme sellises kohas, kus on huvitavad asju leitud. Äkki on ka see huvitav. Jube asi. On või? Ei ole peska. Oi. Näite uuesti, näite uuesti. Kallid televaatajad, liba hõbe, foolium. Mis asja? Ei filminki enne. Oi. Ühesõnaga, ma leitin siit nööbi. Omast arust filmisin kaevamist ka, aga siit augusta tuli. No, mis see on? Opa. Opa, see raud korralik. Aga see on väga vana või nõukaaegne või? Ei oska öelda. Pigem nõuka või? Jah, pigem nii. Jah. Aga julm kabin olnud vist, opa, seal taga või esi? Jah, arvan, et see on väiksem opa, see taga omane. Ei tea ka, üles löödud. Taga vedu. Taga vedu. Kolm õks. Oi. Ilus. Näita mulle ka. Näita. Pane jah, Tallinn. Ilus korras ju. See. No nii, mis see on? Võiakõra ilusti seda ristikest. Vale masin natuke ilusti. Näita teist poolt ka. Taanlane meeps, ma ei osu ka. Tule vaata. Ma räägin sulle kohe. Ilus, sõike lühike ja selge signaal. Kuskid pole mingid kiuks oli lõpus, aga 17-18 ekvinoksil. Ja vaatame kohe siis. Ja siin ta on. Sõlg. Romb. Sõlg. Rombrist. Piks. Ühesõnaga 18-19. See on täitsa peal. Aga nüüd on õhuke. No nii, vaatame. Ma tean, mis see on. Sa tead, jah? Sõber arvab õhuke. Mina arvan, et õhuke. Kuks maha. Kõrre juures.
siin. Õhuke. Opa! Mine munni! Liviku õhuke! Võib traat olla, aga kui ei ole, siis on midagi lahedat. Kui traat ei ole, siis on lahe. Ma vist läks traadiks, jälle kõvaks, üks valiks ja sitaks. Joo, alumiinium plönn. Just see sama võhuvein. 78. Mitte põnneke sinna. Noh, unimüts. Talve magama. Kui midagi jääd ei leia, siis loodusest ikka leiab. Oota. Opa, esimene leid, kelluke. Väike, ilus, terve. Märk on maas. Nii. 16-17. Puhas, selge, konkreetne signaal. Ei mingid värineid keskel otsustes. Opst, nüüd karjus ikka siin kohe niimoodi. Jaa. Hülsi tükk. Patrontsik. Puhas selge 18 siin, väga sügaval ei ole. Selle labide teega tuleb raudsus välja. Siin üleval. Ole midagi huvitavat. Hüls! Hülsi tükki jälle, samasugune. Mõtletu pask. Suurem kork alumiiniumist. Mine vaata, mis te leiab. Ei, siin on raud, aga ma tahan näha, mis see on. Ai, ei ole mõtet, raisk täitsa nael. Ei ole mõtet. Tõesti võtlub. Saad aru, me lennad kaevame, mis on eksklusiivselt ikka väiksed asju, sest ma vaatan teiste vendade, näitavad prügikaevad, uud raua hunniku, kõrra, mis te teete seal tulnud. Aga eks nad tahavad ka need mõõkasid? Aga nad leiavad selle käigus ka väga huvitav. Ongi jamps. Siukene ilusat signaalil. Siin otsas on oppis jällegi. See või? Türa kell. Oi, sorry. Ma ei saa ühtegi klippi pärast üles panna, kõik iga pool ropendan. Mis see üldse oli, mille pärast ropendasid? See oli andekad inimesed, kes kõvasti ropendavad. Leonhard Laapin ütles, et Leonhard Laapin on kompa hoopis, kes suuri ära peast. Uus signaal. Aga paluks ikkagi vastust, mille pärast ropendati. Uus signaal, 20-21. Kahe üürine. Rottima seal isi väiks. Kuratale, see karjub nii kõvasti, et ma arvan, et kahe üürisest on kaugel. Liiga üle võimedatud signaal. Mitu tükki? See midagi muud juba, nööp vist mingi. Jah, mingi. Vist on vana nööp või mingi kaunistus. Ah? No mingi siuke, ei tea, võibolla ei ole nööp ka. Vaat seda. Mingi õllekraan, vaata või mingi. Ooo. Tünnikraan. Jah, jumal ilus. Kas taga on need? Ai, pista pand vaata. Aga? Säänne. See on ehe vanaaegne tünnikraan. Eiku inoks. Peab olema midagi huvitavad.
kella see kellavärgi osa. Mingi ammas rattad ja värgid. Jupp kellavärgist. No, ka huvitav. 85 prossa ilus. Ma ei tea, kas sa sellest aru saad, aga lennavad ikka saab. 85 prossa ilus signaal. See on ikka okay, pommi killukas. Variant, jah? Aga tavaliselt on pronk sehe sellises kaadmises. Hoopis on küünal, sinine, väike mingi võrri küünal. Ma prognoosin, et see võib vask asi olla, mingi vask münt näiteks. Aga ei pruugi ka. Oh, noni! Tõlge münt või? Sirgupais, mitte Artur, vaid vöö. Aha, mul on siin, vaata. Nii, vöösirk. Nii, Pemmi, see on see. Pemmi, see on nina. Pemmi nina agud. Münt või? Jaa. Aha, rootslane või? Ma arvan, et Hektori peale ma ei teagi. Kahtlaselt suur kõdegi kule. Ma arvan, et on rootslane, jah. Arvada? Jaa. Aga jah, sellukene, ma arvan, et on Pavel kus juures kahene. Ei ole, kui suurem on Pavel kahene. Anna. Ei jah. Pavel ühele. Oota, ei. Kuulet, võib-olla tõesti. Pavel, noh. See on vask münt, nüüd me ei jõuta seda teha, noh. Ei ole, hops ratsa mees. Ühe kopsine ja Katerina või Elise võtta. Näite kõrre. Neid ma ei ole leidnud väga heas korras, et on ausalt sulle. Ratsa mees. Jaa. Plom. Mingi vana plomm. Pärast võib-olla saab mingi kirja lugeda. Pikku aegne! See hõbedast see rihm ja tükk. Mist on hõbe, aga... Kasula ka materjal läheb teine. Kui kõrge. Keppi jagaja.